Sakari narong ni oje nakbo khuzamon tuye narong ni olo police phaphaikya Police faikya. police tam seklangka Police kai mana bisi thangu ya kho bungko sanam de hini cycle lang thangka. Ai borok sini rok hin sungo gai borok sini ya. Ngai sambung gas khanya rok hin sungo. Ngai chung nuk ya ba sami bung khai. emne narong ni bukhaw kaisa daud chonde ho aba to tong Abo khai tong abo bong saka. Agyo jaga ni bagai simna ni bagai kisa kok salai ka. khaipon bumurok riya khota Bung ya khota. Patak pun talai mani bising tiket kela karing lagi. ngai narok tabuk o nok no snam nai snam bai te sha jodi mo hainong thanga ngai narok apro tam khaine Abo ka bo je sondi ho ni borong ni bumung wai seba nyako go bumung sai ro ni o police ro sai galang uta. Jong ma ting khai sinai ta bro ka. mane no kicha bai hada hamno hinai gina ta Kicha bai musa bai jodi hamkai ba hamsi tong jodi hamia botesa khaibe gai je sondi hana pura bumung mane hamya lamon thangsa ta norok narok lamon thangsinai ta bo hamia lamon phaikai jong hamia lamon thangsinai ta bare ba to khaijagi manya bare ba ta sa jong khaijang maya bla Ngetok pan dabu kan porong kai ni sing mo jong bong no khai hiya dag bo iko dag police na bosang saw borok no jong nugya jong bong no khai himaya Nge police sing semai sing mas sakata nok kelen kari doktor tong kai jaga patak pun tani bagai kisah kelen kari ngai jak tong. simna ba kita kelang bang ma tong hi saka ngai abo tei phan nong mang tong ta haya de Police rok nu ta pon ti phang ma mung tong go. Ngetok pan sing direct nu ya porong na kisah kata. ngai jodi tak ta sha ngai thangka hang kai narok case khlaijan te bong Kes re khalai sinai ta jong kelang bang man borok no bumung dai sai ri sinai direct jong bo nuni mong kai hiran kumar debrama para hang kai horicharan pururasnova purpura snor bisi Hmm.